Evet. Deniyoruz. Deneyelim. Yani çok denedik. İkinci deneyişim bu arada. Evet, açtım. Bak bu. Şuna bak. Şuna bak. Silah verir misin Kenan? Şöyle bakın arkadaşlar. Çektim. Bu daha iyi duruyor ya diğerine göre. Evet bakın. Oo! Bu ne? Oo! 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çıkarın. Çıkarma şeytan doldu. Bu kimin ki? Benim de. Evet. Bana mı? Evet. Evet. Ürünlerde bunu kullanıyorlar. Bitti. Ve çok güzel. Bak ben de yapayım. Ben de. Çocuk kuru sıkıyla gerçek oynuyor ya. İçinde barutları kaldı. O derece güçlü. Yani onların fiyatı ne Toplam kadar? 20 lira. Bunlar 5 lira yani. Tabanca 5 lira, mermi de yani mesela böyle bir paketi 1 lira. 1 lira mı? Bir paketi 1 lira. İyiymiş. Normal tabanca da 5 lira. Ne oluyor ya? İçine girmedi. Şöyle bakın, böyle de bir şeymiş. Evet. Ay koktu bize. Şöyle çıkartayım. Böyle savaş meydanı gibi. Meydan. Şuna bakalım. Biraz. Bakabilir miyim? Kurşun veriyor. Ver bakalım. Aç. Öyle değil ama. Açıldı. Buradan Tamam. açılıyor. Ha, tamam, fark Ve ettim. bazen temizlemek Anlayamadım. gerekiyor çünkü sıkışıyor bunlar. Güçlü olduğu için barut. Kapat. Sadece kapatıyoruz öyle mi? Hı hı. Evet öyle. Dur. Sık. Kerem vereceğim bunu. Oh. Bunu da Sık Kerem. Aa, bunu Evet, Kerem bu kullanabiliyor. yumuşak. Aynen. Bitti. Bu daha yumuşakmış. Diğeri sert. Evet bu daha iyi diğerine göre. Şöyle açayım. Bakın ama çocuklar, şurada atmışsınız bunları. Bazılarını kullanmadan. Ama onlar kopanlar. Kopanlar kullanılıyor mu? Ne oldu? Benim bitti. İyi şu arabaya sık. Al bakalım. 哇，静会。Atma.
Bir şey yap. Gel buraya. Belki de atalım. Gel gel. Bir dakika. Ben sana bir şey yapacağım. Atlıyorum. Bir alsana. Gel buraya. Sen sıkmıyor. Onlar senin elinde. İyi bitmesine ve yeniden takmaya yorulmadın mı? Burada resmen 1000 tane var. Ha? Resmen 1000 tane Arkasından var. böyle tutayım. Yap. Yakından değil, yakından değil.